Бөдөҥ государственнай общественнай деятель, поэт, публицист Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха СССР Государственнай бириэмийэтин лауреата Сергей Степанович Васильев Борогонскай төрөөбүтэ 110 сылыгар уонна Ытык Ильмень баллада суруллубута биэһин сылыгар анаан улууска араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук бу үбүлүөйдээх сыл Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарын дьаһалталарын тэрийиилэринэн Өлбөт Өрөгөй тойуксута диэн культурнай десант Майа сэлиэнньэтигэр буолан ааста. Маннаттан биһиги Сергей Степанович Васильев кини олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатар кэнчээри ыччакка тиэрдэр уонна сырдатар сыаллаах бу маннык тэрээһин тэринэйиэххэ наада. Бу күн оттон биһиги былаан быһыытынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун кииннэммит библиотекатыгар библиотечнай уруоктар бу оскуола оҕолорун, кырдьаҕастары, олохтоохтору кытары көрсүһүүлэр ыытылыннылар. Уонна бу же күн икки чаастан бу Өлбөт өрүгү тойуксута диэн төгүрүк остуол ыытылынна. Эмиэ общественность кыттыылаах. Уонна оттон биһиги Уус Алдан улууһа дьоно-сэргэтэ бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун гар Майа сэлиэнньэтигэр культурнай десант кыттыылаахтара кэнсиэр көрдөрдүбүт диэн. Уус Алдантан уопсайа 200-тэн 200 киһи баран делегация быһыытынан кыттан кэллэ. Билигин бу юбилейнай даталарга олоҕуран Уус Алдан оройуонун салалтата, Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствота, Саха сирин суруйааччыларын ассоциацията, бэтэрээннэр сэбиэттэрэ, Бичик кинигэ национальнай кыһата уонна Саха Республикатын национальнай библиотеката буолан бииргэ үлэлээһиҥҥэ оттон бу даталары бэлиэтээһиҥҥэ булан булан ылынан турабыт. Бу тэрээһин ол буолан чэрчитинэн ыытыллан кэллэ диэххэ наада. Майаҕа ыытыллыбыт Өлбөт Өрөгөй тойуксута диэн төгүрүк остуол үлэтин түмүгүнэн Сергей Васильев Борогонскай олорон үлэлээн ааспыт Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба улуустарын уонна Дьокуускай куоракка культурнай-сырдатар десаннары салгыы тэрийэргэ, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго олоҥхо конкурсун, үөрэнээччилэргэ сылга иккитэ Васильевскай ааҕыылары тэрээһиннээхтик ыытарга, Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр биир уулуссаҕа Сергей Борогонскай аатын иҥэрэргэ, сайын от ыйыгар төрөөбүт дойдутугар Суорун Омоллоон аатынан Доҕордоһуу музейыгар литературнай пикнигы, салгыы сэтинньи ыйыгар Бороҕон, Майа, Дьокуускай, Ньурба, Бороҕон маршруттарынан Өлбөт Өрөгөй тойуксута экспедицияны тэрээһиннээхтик ыытарга рекомендация ылыннылар. Төгүрүк остуол түмүгүнэн анал резолюция ылылыммыта. Оннуттан мэҥэлэр бу уопуту көрөннөр аны күһүн Уус Алдан улууһугар ыалдьыттыы кэлэргэ эмиэ бу резолюция биир боппуруоһунан киирбитэ. Онон маннык ыытыллар тэрээһиннэр эдэр көлүөнэ ыччаты патриотизм уоннуттан Сергей Степанович Васильев Борогонскай суруйбут айымньыларыгар, олоҥхолоругар үөрэтии, иитии хайысхатынан үлэлэр ыытыллаллар. Быйыл Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатын сүгэр Хоноҕор сүрүн оскуолата 125 сылын туолар. Бу кыра, баай историялаах оскуола быыһын сэгэтэн көрдөххө, 1941-42 Аҕа дойду сэриитин бастакы ыарахан, сүтүктээх сылларыгар бүттүүн байыаннай үөрэхтээһин киинэ буолан, Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт биир дойдулаахтарбыт сэриигэ аттаналларыгар түмсэн, үөрэнэн, төрөөбүт дойдуларыттан арахсар түмүк сирдэрэ буолбута. 1941-42 үөрэх дьылыгар Сергей Степанович Васильев Борогонскай дириэктэринэн үлэлээн олорор кэмэ этэ. Уоттаах сэрии кытаанах балаһыанньатыгар олоҕуран бу оскуоланы бүттүүн байыаннай үөрэхтээһин киин оҥорбуттара. Ити сылларга бу оскуола тиэргэниттэн барыта балтараа тыһыынча киһи Ийэ дойдуларын көмүскүү аттаммыттара. Кинилэртэн үгүстэрэ сэрии толоонуттан эргиллибэтэхтэрэ. Онон Кыһыл Кырдал оскуолата сэрииттэн эргиллибэтэх Улуу Кыайыы иһин олохторун толук уурбут дьон чулуулара биир дойдулаахтарбыт төрөөбүт буордарыгар бүтэһиктээхтик хонон-өрөөн ааспыт ытык сирдэрэ буолар. Бу миэстэҕэ хаһан да сэрии диэни билбэтэх, сыһыыга-хонууга үлэлии сылдьыбыт биир дойдулаахтарбыт бастакы байыаннай үөрэҕи ааспыттара. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии 1941-42 сылларыгар бу Хоноҕор оскуолатыгар Сергей Васильев директорынан үлэлээбитэ. Оскуолаҕа тэриллибит байыаннай үөрэхтээһин командирынан оскуола завуһа Лаврентий Докторов, политругунан Сергей Васильев үлэлээбиттэрэ. Бүттүүн байыаннай үөрэхтээһин киинэ тэриллибитэ 75 үбүлүөйдээх тэрээһинигэр Саха Республикатын Ил Түмэн Государственнай Мунньаҕын бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков, Саха Республикатын Сэбилиниилээх күүстэрин полковнига, байыаннай комиссар Демир Ол Артын, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна наукатын министрэ Владимир Егоров кэлэн инники көлүөнэ ыччат дойдуга бэриниилээх буолуутугар, аҕа көлүөнэ суолун, хорсун быһыытын өйдөрүгэр-санааларыгар иҥэрэн өрүү үрдүктүк тутан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэригэр үгүс үтүө тылларын, баҕа санааларын эттилэр. Бу биһиэхэ Уус Алданнарга эрэ буолбатах, Билинэгарга барытыгар бэлиэ сир. Манна 1942 сыллаахха Ньукуолун күн армияҕа сэриигэ баран иннинээҕи саллааттары бэлэмниир үөрэтэр пуун тэриллибитэ. Оттон үстүү-түөртүү күн сааны тутарга, сыылларга сааны атарга үөрэтэн бараннар тута атааран иһэллэр этэ. Ол гынан баран бу пуун нөҥүө билигин биллэринэн аҥардас бу биһиги улуустан 700 тахха киһи барбыта. Онон бу биһиэхэ үрдээх бэлиэ сир. Уонна бу манна Кыһыл Кырдалга бу школа Хэрииннэнээҕи оскуола. Онон бу сэриигэ барбыт дьоннор манна олорбут сирдэрэ бу кинилэр хонон ааспыт хосторо муосталыын, истиэнэлиин олоччу түннүктүүн тойдун олоччута ити турар. Бүгүҥҥү буолбут тэрээһиҥҥэ республика военкома кэлэ сырытта, үөрэх министрэ сырытта, олохтоохтор бэйэлэрэ Бу кинилэр ити түгэттэри ааспыт умна иликтэрин ону үрдээн үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Бу биһиги дьону, биһиги омугу, биһи норуоту сомоҕолуур түмэр өйдөбүл бу биһиги бэйэбит ааспыт историябытын өйдөөһөммүт. Бүгүн уонна манна саҥа өссө биир үгэс олохтонно. Бу быйыл биһиги улуустан армияҕа ыҥырыллан сулууспалыы барыахтаахтар. Бүгүн манна кэлэн бэйэлэрин билигин уже хос эһэлэрин, хос-хос эһэлэрин кэриэһигэр кэлэннэр манна бэйэлэрэ түмсэн, кинилэри кытта бырастыылаһан, кинилэр иннилэригэр бэйэлэрэ Эһээ күнүн түһэн биэрбэккэ улуспалыахпыт диэн итинник этиилээх барбыттара мин саныахпар бэмэ үрдэ үчүгэйтэрэ. Бу Кыһыл Кырдал бүттүүн байыаннай үөрэхтээһин киинэ тэриллибитэ 75 үбүлүөйдээх сылыгар улуус үрдүнэн элбэх тэрээһин үлэ ыытылынна. Олортон биирдэстэрэ улуус бары оскуолаларыттан онус кылаас уолаттарын биэс хонуктаах байыаннай хомуура бу ытык сиргэ ыытылынна. Оҕолор ытык сиргэ кэлэн хайдах курдук хааннаах сэриигэ хос эһэлэрэ, эһээлэрэ кэлэн хонон-өрөөн ааспыттарын биллилэр. Ини таһынан байыаннай хомуур кэмигэр дойдуга бэриниилээх буолууга элбэх үөрэҕи ыллылар. Бу күннэргэ Кыһыл Кырдал ытык миэстэтигэр турар Сергей Васильев Борогонскай аатынан Хоноҕор сүрүн оскуолата 125 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Самаан сайын сатыылаан турдаҕына, Сергей Степанович Васильев-Борогонскай төрөөбүт дойдутугар Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан Доҕордоһуу музейыгар литературнай пикник тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Манна республика араас муннуктарыттан литератураны сэҥээрээччилэр, поэзияны таптааччылар тоҕуоруһа мустубуттара. Тэрээһин арыллар үөрүүлээх чааһыгар Ил Түмэн аппараатын салайааччытын солбуйааччы Лена Заболоцкая, улуустааҕы культура управлениетын салайааччытын солбуйааччы Лена Павлова, Василевскай ааҕыылар бырайыак ааптардара Раиса Кулаковская, Ольга Тимофеева, норуодунай поэт Иван Мигалкин, литературнай бырайыагы олохтообут Саха сирин национальнай библиотекатын үлэһиттэрэ эҕэрдэ тылларын эппиттэрэ, поэзия күрэҕэр ситиһиилэри баҕарбыттара. Ити даҕаны бүгүн наһаа үчүгэй күн. Күннүүн, халлаанныын, туох баар эһиги кэлбиккит, хас биирдиигит биһиэхэ тобутугар бааргыт. Биһиэхэ хайда эрэ бүгүн наһаа үөрүүлээх, наһаа хайда эрэ киһи ис сүрэҕинэн ыытар, ыытыһар улахан пикнигин ыыппыт ыытар кыргыттарбар Сергей Баһылайап аатынан библиотека үлэһиттэригэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Поэзия күрэҕэ икки туурунан ыытылынна. Маҥнайгыта бэйэ айбыт хоһоонун өйтөн дорҕоонноохтук ааҕыы, иккиһигэр поэт Сергей Борогонскай хоһоонун бастакы строкаларыттан түөрт устуруокалаах хоһоону тута айыы. Поэзия күрэҕэр дьүүллүүр сүбэҕэ педагогическай үлэ бэтэрээнэ, өр сылларга саха тылын уонна литературатын үөрэппит учууталлар учууталлара Татьяна Ильинична Алексеева, ис сүрэхтэн биэрии ыытааччыта Георгий Белоусов, Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, бэйиэт Александра Лукинична Попова олордулар. Проза салаатыгар уопсайа 12 айар куттаах кытынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ филологическай наука кандидата, гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун литература салаатын сэбиэдиссэйэ Мария Афанасьевна Кириллина, Полярная звезда сурунаал эппиттиир сэкирэтээрэ Ираида Гаврильевна Попова, филологическай наука кандидата Жанна Валерьевна Бурцева үлэлээн киирбит кэпсээннэри ырыттылар. Тылбааска Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи наука, тыл уонна культура институтун стилистика салаатын сэбиэдиссэйэ Акулина Александровна Васильева 12 киһи үлэтин суруйуутун көрөн дьүүллээтэ. Түмүккэ дьүүллүүр сүбэ биир сүбэнэн кыайыылаахтары быһаарда. Ол курдук, тылбааска бастакы миэстэ Мария Басылайканова, Дьокуускай, прозаҕа бастакы миэстэ Татьяна Находкина, Уус Алдан, хоһоон айыытыгар 35 тэригэр диэри саастаахтарга бастакы миэстэ Сюзанна Кондакова Кэбээйи улуустарыттан буоллулар. Быйыл Сергей Степанович Васильев Борогонскай үбүлүөйдээх уонна бу Ытык Илбэн баллада хоруллубута биэһин сылыгар Национальнай библиотека Саха Республикатын Национальнай библиотеката айар тыл оһуордаах ыһыаҕа диэн үһүс төгүлүн ыытыллар литературнай пикнигин Сергей Баһылаевич үтүө аатыгар Сергей Баһылаев ааҕыыларын төрүттээбит, кини Сергей Баһылаев аатын Россия таһымыгар таһаарбыт Раиса Реасовна Кулаковская салайар Дружба музейыгар тэрийэн ыыттыбыт. Биһиги улууспут уонна Национальнай библиотека, Саха Республикатын Государственнай мунньаҕа Ил Түмэн, Культура министерствота, Бичик национальнай кинигэ кыһата, Хоруйааччылар ассоциациялара буоламмыт тэрийэн ыыттыбыт. Бу тэрээһиҥҥэ сүрдээх элбэх киһи кэлэн кытынна. Уонна оттон тоҕус улуус уонна Дьокуускай куорат кытыннылар. Тэрээһин сүрдээх үрдүк таһымнаахтык барбыта. Оннуттан буоларын курдук Алиса Ильясовна бу проект ааптара бэйэтэ даҕаны сүрдээх айылгылаах, кини ыытыллар тэрээһиннэрэ сүрдээх үрдүк таһымнаах буолаллар. Оннуттан ити үлүгэрдээх күөх солко Суотту Сэргэй Баһылайап дойдута наһаа үөрэн-көтөн айар куттаахтары көрсүбүтүттэн биһиги бу тэрийээччилэр быһыытынан сүрдээҕин үөрбүппүт, астыммыппыт. Уонна оттон бу тэрээһиҥҥэ эдэрдэр да кыттыбыттара, саастаахтар да кыттыбыттара. Уопсайынан дьон-сэргэ бу Сэргэй дойдутун көрө-истэ, кини төрөөбүт түөлбэтигэр халгынынан тыына кэлбиттэр этэ уонна бу проект автора Раиса Реасовна тылын-өһүн истэр баҕаттан кэлэн кытынныбыт, үөрдүбүт, көттүбүт, сүрдээх үчүгэй сиргэ сылдьан бардыбыт диэннэр махталларын тириэрдибиттэрэ. Онтон буоллаҕына бу тэрээһин көһө сылдьар. Биһиги бу көһө сылдьар анал бэлиэни эһиил Ойуунскай үбүлүөйдээх сылыгар Ытык Таатта иһэригэр илдьэммит туттарыахтаахпыт. Бу Национальнай библиотека ыытар проега үбүлүөйдээх Хаханы хаха дэппит поэттар, суруйааччылар дойдуларыгар көһө сылдьан сылтан сыл аайы ыытыллыахтаах. Онон бу быйылгы дьылга биһиэхэ биһи Сэргэйбит үтүө аатыгар ыытыллыбытыттан биһи үрдээҕин үөрэбит. Бу проект ааптардарыгар биһиэхэ эрэнэн ыттарбыттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Сергей Васильев Борогонскай аатын сүгэр улуустааҕы кииннэммит библиотека бэйиэт аатын үйэтитиигэ элбэх өрүттээх үлэни ыытар. Быйыл үбүлүөйдээх сылга Уус Алдан улууһун дьаһалтата уонна Саха Республикатын Национальнай библиотеката сөбүлэҥ түһэрсэн, Сергей Васильев кыыһа Анна Сергеевна Национальнай библиотекаҕа аҕатын тус архивын туттарбыт матырыйаалларын копиялааһыҥҥа, оцифровкалааһыҥҥа үлэни ыыта сылдьаллар. Бу инникитин улахан суолталаах үйэлээх үлэни библиотекаҕа хараллан сытар докумуоннары оцифровкалыыр отдел сэбиэдиссэйэ Розалия Колодезникова иилиир-саҕалыыр. Манна Сергей Васильев кыра кыыһа Вера Сергеевна күүс-көмө буолар. Сергей Васильев Борогонскай чэпчэкитэ суох олоҕун айар үлэтин үйэтитиигэ биир бастакынан РСФСР үөрэҕириитин туйгуна Раиса Рясовна Кулаковская улахан өҥөлөөх. Ол курдук, кини улууска аан бастаан Васильевскай ааҕыылары 1986 сыллаахха тэрийэн ыыппыта. Поэт айымньыларыгар сүгүрүйэр улуус, республика үгүс оҕотун, дьонун-сэргэтин түмэн, дириҥ ис хоһоонноохтук тэриллэн, Россия таһымыгар тахсан, күн бүгүҥҥэ диэри Василевскай ааҕыыларга биһиги кэнчээри ыччаттарбыт ситиһиилээхтик сыл аайы кытта сылдьаллар. Ол курдук, быйыл ыам ыйыгар Санкт-Петербург куоракка Сергей Васильев-Борогонскай төрөөбүтэ 110 Улуу Ильмень баллада суруллубута биэһэн сыллаах үбүлүөйдэригэр анаммыт төрдүс бүтүн Россиятааҕы Василевскай ааҕыылар ыытылыннылар. Манна Саха сириттэн 14 киһилээх делегация кыттыыны ылла. Делегацияны Дьокуускай куорат социальнай управлениетын эппиэттээх специалиһа Ольга Тимофеева салайан илдьэ сырытта. Ааҕыыларга Сергей Васильев Борогонскай кыыһа Вера Васильева, аймаҕа Серафима Илларионова уонна улууска, республикаҕа Васильевскай ааҕыы кыайыылаахтара үөрэнээччилэр кыттыыны ыллылар. Быйыл 2017 сылга миэхэ элбэх элбэх ситиһии бэлэхтээтэ. Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан улуустааҕы Васильевскай чтенияҕа көхтөөхтүк кыттаммын Гран-при хаһаайына буолбутум. Уонна межулуснай Васильевский ааҕыыга үһүс миэстэ буолбутум. Онно Саха сириттэн Саха сириттэн делегация буоламмыт Питер, Санкт-Петербурга буолбут Васильевский чтенияҕа кыттан кэлбиппит. Мин ол биир дойдулаахтарым, бырааттарым, убайдарым ойуур ахсын быстыбыттар, уу тулатыгар охтубуттар, итииннэргэ көмүллүбүттэр. Кинилэр Улуу Лена буоруттан эттэммиттэрэ, Улуу Лена уутугар кииллийбиттэрэ. Кинилэр Улуу Лена салгынын эҕэрийбиттэрэ, Ийэ дойдуларын сүрүн иҥэриммиттэрэ. Кинилэр манна сири кытта сир буолбуттар, ууну кытта уу буолбуттар, салгыны кытта салгын буолбуттар, сыралы кытта сырал буолбуттар. Бу сибэкки буолан дьэргэйбиттэр, бу сирэм күөх буолан долгуйбуттар, бу чыычаах буолан ыллаабыттар, бу куйаас буолан күндээрбиттэр. Кинилэр эҥкилэҥ муускар ол өрдөөҕү өлөр кыланыылара, кыайыыны ыҥырбыт хаһыылара үйэлэри үрдүнэн иһиллэ тураллар, музыка буолаллар, дьиэрэйии буолаллар. Здравствуй, озеро мое, Кысхана. Здравствуй, солнцем озаренная волна. Много раз тебе хвала я повторял, Много раз тебе раздумья поверял. Соткан образ твой из ткани голубой, Сопка стала полукругом над тобой. Сосны старые в твою глядятся гладь, Согревает сердце эта благодать. Сочный лук под ветром сонно шелестит, На лугу трава высокая блестит. Уходил я от тебя, вновь приходил. Видно, мне так мой удел не зря судил. Видно, прочен узел памяти моей. Видно, нет тебя, дороже и милей. Видно, нет тебя, желаний на земле. Видно, снова стосковался о тепле. Упаду я в шелковистую траву, Женским именем тебя я назову. Почему тебя, сородичи мои, Этим именем когда-то нарекли? Поразила их, как видно, чистота, Поразила их, как видно, красота. Ты впрямь на девушку похожа, На якутку молодую, С нежной кожей, с нежной кожей и зубами, Словно пена. Потому мне не выбраться из плена. На щеках твоих румянец заревой, На наряде мелкий бисер огневой. Машет издали синий твой платок, Манит глаз твоих глубокий хомуток. Окружил тебя своей любовью дол, Окаймил цветами яркими подол, Одуванчиками желтыми расшил, Словно рыжим лисим мехом опушил. Оторочил так, что оторопь берет. Да чего же все это тебе идет? Видно, можно целый век судить рядить, но якутку лучше нам не нарядить. Ты добытчица, охотница, рыбачка, рукодельница искусная и прачка. Ты хозяюшка умелая в дому, вся округа тебя любит потому. Вся округа как невесту стережет, вся округа от обиды бережет. Дорогое всем в округе существо, дочку северного края моего. Доброты ты и доверия полна, потому-то и назвали Кысхана. Да пребудешь и в веках ты хороша, да останется прозрачною душа. Бүтүн Россиятааҕы төрдүс Васильевскай ааҕыыларга кыттыбыт оҕолорго Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ төрөөбүт дойдуларын туһугар олохторун толук уурбут саллааттар сырдык кэриэстэригэр сүгүрүйүү, кинилэр хорсун быһыыларынан киэн туттуу иэйиитин үөскэттэ. Бу тэрээһиҥҥэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуона, Сэргэлээх уоттара литературнай түмсүү салайааччыта Уйгулаана Портнягина баҕарбыт баҕата туолан «Дорообо, Ильмень, Дорообо, Улуу Новгород» диэн суруйбут ыстатыйатын «Ыра санаам туолла, мин таптыыр бэйиэтим хаампыт, тиийбит суолунан Улуу Ильмеҥҥэ барар буоллум» диэн саҕалаабыта кини Сергей Васильев Борогонскай сырдык аатыгар муҥура суох сүгүрэйэрин көрдөрөр. Уйгулаана үһүс кылаастан саҕалаан Сергей Васильев Борогонскай олоҕун, үлэтин хасыһан үөрэтэр, кини туһунан ыстатыйалары суруйан улуус, республика хаһыаттарыгар бэчээттэтэр. Быйыл Кыайыы күнүгэр Сергей Степанович Васильев Борогонскай төрөөбүтэ 110 сылыгар уонна Ытык Ильмень баллада суруллубута биэһэн сылыгар анаан улуус үрдүнэн Ытык Ильмень балладаны күргүөмүнэн ааҕыы ыытыллыбыта. Барыта үс тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылбыта. Сахам өлбүт сирэ аатырбатын, ытык иимин, ытык элбэх сахам кыайыыны аҕалсыбыт ытык сирэ аатырыахтын! Кэллим кыырыктыйбыт Ильмень күөлгэ, кэллим Улуу Новгород куоракка. Дорообо, Ильмень, дорообо, Новгород. Мин кэллим эһиэхэ, ис сүрэҕим аймалҕанынан, ийэм аҕам долгуйуутунан. Мин кэллим сайылык эбэм ахтылҕанынан, санаам оноом утатыытынан. Мин кэллим хомурах таптаан хонуктанар холус ыраах дойдуттан. Мин кэллим дьүкээбил уота күлүмнээх дьикти хоту дойдуттан. Мин кэллим үрүҥ хара түүлээх үөрдээн үтүрүһэн үөскүүр үрдүк аар тайҕа дойдуттан. Мин кэллим аан ийэ дойдуну арҕаһыттан туора быластаабыт Арлы хайа дойдуттан. Мин кэллим, күн күөлэһийэн тахсар күлүм чаҕыл уорҕалаах күрүлэс көмүс дойдуттан. Мин кэллим, хаар кырсын алдьаппакка, халыҥ тыаны хайа тыырар хатан чаҕаан дьонноох дойдуттан. Мин кэллим, сүүстэ харах уутугар тимирбит, сүүстэ быста-быста силбэммит, сүүстэ суругун бичигин сүтэрбит, сүүстэ өлөн баран тиллибит. Дьэ, дьуолкалаах суолугар бу тахсыбыт, дьиэрэччи ырыатын дьэ тардыбыт. Сүдү кырдьаҕас саха норуотуттан, сүр ыраах хоту дойдуттан. Эйиэхэ, кырдьаҕас улуу Иилмэҥҥэ, элбэхтэр эмискэ буомбаҕа түбэһэннэр, эн килэҥ муускар хаһытыы хаалбыттара. Кинилэр ол өлөр кыланыылара, өстөөххө хабара, кыайыыны ыҥырар хаһыылара. Кыргыс толоонун устун кыладыйбыта, сэрии төлөнүн быыһынан дуораһыйбыта. Мин бардым кыйыраах кырыалаах дойдубар, мин бардым төрөппүт аһыылаах дьоннорбор. Мин бардым аһыылаах дьонум чиэһигэр, албаннаах кыайыыларын иэһигэр, ис сүрэхпиттэн долгуйан, иэйэ-куойа соҥуйан, хоһооммунан манна венок быраҕан, үйэлээх памятник туруоран. Күндү сэрии тыыл ветераннара, өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, махтанабыт!